Kumpipate khatna bung 1. Kumpipa David a hong upa ta, David a hong upa in a hong tek mahmah ta hi. Huchiin puanin a khuh zel ua, himahleh lum a sa thei tuan kei hi. A sikhaten a kiangah, Ka toupa, kumpipa adingin nungak zong le ungla, kumpipa kiang chinah om gige henla, kem leh na ang sungah hong lum leh ka toupa kumpipan lum a hon sa thei ding, a chi uhi. Huchiin Israel gam tengtengah nungak mel hoih a zong ua, Sunam mi Abisak a va mu ua, kumpipa kiangah a pi uhi. Huai nungak mel a hoih mahmah a, a kumpipa a kem a, a nek tak a bawlsak hi. Himahleh kumpipan amah a kithuahpih kei hi. Adonija in laltutphah a tuh. Hagit tapa Adonija in, Kei kumpipa a pang ding ka hi ve, chiin a kingai thupi mahmah hi. Kangtalai leh sakol tungtuang mi 50 ama a tai dingte toh a kisasak hi. A pan lah chiklai in leng, Bangziaka hichibang a hih na hia? chiin a lungkhamsak ngei kei hi. Amah mel hoih mahmah a, Absalom sangpa ahi. Aman Zeruia tapa Joab leh siampu Abiathar thu a dong a, amau Adonija lamah a pang ua, amah a panpih uhi. Siampu Zadok, Jehoiada tapa Benaia, zawlnei Nathan, Simei, Rei leh David pawla mi hangsan bel Adonija lamah a pang kei uhi. Adonija in belam bawngtalte, ganta vak thaute, Zohelet suang ah a gou a, huai tuh Enrogel kiang china om ahi. Kumpipa tapa a unau tengteng leh Juda gama kumpipa sikha tengteng a chial hi. Zawlnei Nathan, Benaia, mi hangsante leh a unaupa Solomon bel a chial kei hi. Kumpipa a Solomon bawl ahi. Nathan in Solomon nu Bathsheba kiangah, Hagit tapa Adonija i toupa David theihlouhin vaihawmin a om chih zalou na hi maw? Na bitna ding leh na tapa Solomon bitna ding ka hon hilh ding. Kumpipa David kiangah va lut inla, a kiangah, Aw Toupa, ka kumpipa, na sikhanu kiangah na tapa Solomon ka nunga hong lal ngeingei dia, amah ka laltutphah a tu ding, chiin na kichiam ahi kei maw? Bang achia Adonija in vaihawm ahia? va chi dih, a chi hi. Ngaiin, kumpipa na va houpih laitakin ken leng ka hon zuilut sam dia, na thugen ka hon hihkip ding, a chi, chiin a gen hi. Bathsheba kumpipa kiangah indanah a va lut a, kumpipa a upa mahmah ta a, Sunam mi Abisak in kumpipa nektak na bawl hi. Bathsheba in kumpipa kunin zahtakna a pia hi. Kumpipan, Bang na deih a? na chi hi. Aman, Ka toupa aw, Toupa na Pathian min louin na sikhanu kiangah na tapa Solomon ka nungin a hong lal ngeingei ding a, amah ka laltutphah ah a hong tu ding, chiin na kichiam khinta hi. Ngaiin, tuin Adonija lah a lal a, nang ka kumpipa toupan lah na thei kei hi. Bawngtalte, ganta vak thaute leh belamte a gou zengzung a, kumpipa tapa tengteng leh siampu Abiathar leh sepaih heutu Joab a chial a, na sikha Solomon a chial kei hi. Hichiin Toupa aw, ka toupa nunga a laltutphah ah kua hong tu ding ahia chih na gen dingin Israel tengteng mit nang ka toupa kumpipa tungah a tu hi. Huchilouin zaw hichi ahi dinga, Toupa kumpipa a pute kianga a ihmut sam hun chiangin, kei leh ka tapa Solomon thil hihkhialin a hon sep mai ding uh, a chi hi. Ngaiin, huchiin kumpipa a houpih laitakin zawlnei Nathan a va lut sam hi. En dih, zawlnei Nathan a hong, chiin kumpipa a hilh uh. Kumpipa kiang a va tunin kumpipa ma ah a mai a leisiin a bokkhup hi. Nathan in, Ka toupa kumpipa aw, ka nungah Adonija a lal dia, ka laltutphah ah a tu ding na chi maw? Tuin a kuan suka bawngtalte, ganta vak thaute leh belam a gou zengzung a, kumpipa tapa tengteng, sepaih heutute leh siampu Abiathar a chial hi. Ngaiin, a ne un a dawn khawm ua, himahleh kei na sikha ngei leh siampu Zadok, Jehoiada tapa Benaia leh na sikha Solomon a hon chial kei hi. Hiai Toupa ka kumpipa thu a ahih ngal leh Toupa ka kumpipan a nunga a laltutphah a tu dingpa kua, a kua pen ahia chih na sikha na hilh nailou, chih sikha na hilh nailou na hi ding maw, a chi hi. Kumpipa David in a dawng a, Bathsheba hon sapsak dih ua, a chi hi. Kumpipa a kiangah a va hoh a, a kumpipa ma ah a ding hi. Kumpipa a kichiam a, lungzinna tengtenga ka hinna humbit Toupa a hin bangin, na kianga Toupa Israelte Pathian min lou a, na tapa Solomon ka nunga hong lal ngeingei ding, ka sikin ka laltutphah ah a hong tu ding, chi a ka kichiam bangin tuniin ka hih ding, a chi hi. Bathsheba a maia lei siin a bokkhup a, kumpipa zahtakna piain, ka toupa kumpipa David tangtawnin dam zel hen, a chi hi. Kumpipa David in siampu Zadok leh zawlnei Nathan, Jehoiada tapa Benaia toh hon va sapsak dih ua, a chi hi. Amau kumpipa ma ah a va pai uhi. Kumpipa na kiang uah, nou, na toupa uh sikhate pi unla, ka tapa Solomon keimah sabiltung mahmah ah tuangsak unla, Gihon ah paisuk un. Siampu Zadok leh zawlnei Nathan in Israelte kumpipa dingin thau nilh uhen. Pengkul mut inla, Pathian in kumpipa Solomon hon dam hen, chi un. Huchiin amah na zui tou ding ua, ka laltutphah ah a hong tu ding hi. Amah lah ka sika lal ding ahi ngala, amah Israel gam leh Juda gam vaihawmtu dia ka seh ahi, a chi hi. Jehoiada tapa Benaia in kumpipa a dawng a, Amen, Toupa, ka toupa kumpipa Pathian in lengpha sa hen. Toupa, ka toupa kumpipa kianga a om bangin Solomon kiangah leng om sam henla, ka toupa kumpipa David laltutphah sangin a laltutphah hih thupi zaw hen, a chi hi. Huchiin siampu Zadok, zawlnei Nathan, Jehoiada tapa Benaia, Kereth mite leh Peleth mite a hohsuk ua, David a sabiltung tungah Solomon a tuangsak ua, Gihon ah a pi uhi. Siampu Zadok in puanin apan thau koihna a la a, Solomon a nilh hi. Pengkul a mut ua, huchiin mi tengtengin Pathian in kumpipa Solomon hon dam hen, a chi uhi. Mi tengtengin amah a zui tou ua, miten tamngaite a tum ua, a kipak mahmah ua, a husa ging un lei a kheng hi. Adonija in a michial kianga om tengtengin ankuanglui khit un a za ua, Joab in pengkul mut ging a zakin, khopi sunga husa ging zuazua bangchidan ahia leh, a chi hi. Huai a chih laitakin ngaiin, siampu Abiathar tapa Jonathan a va hoh a, Adonija in, hong pai dih ve, nang zaw mi kizen na hi a, tanchin hoih na hon tun mahmah ding, ana chi hi. Jonathan in a dawng a, Adonija kiangah, tun keng e, toupa aw, kumpipa David in Solomon kumpipa in a bawl khinta, amah toh siampu Zadok, zawlnei Nathan, Jehoiada tapa Benaia, Kereth mi leh Peleth mite kumpipan a sawl a, kumpipa sabiltung tungah a tuangsak uhi. Siampu Zadok leh zawlnei Nathan in Gihon ah kumpipa dingin thau a nilh uh. Huai apan nuamsa takin a paitou ua, huaia khopi sung a thawn zuazua hi. Husa na zak uh huai ahi, a chi hi. Huchiin Solomon leng lalgam tutphah ah a tuta hi. Kumpipa sikhate i toupa kumpipa David vualzawl dingin a hong ua, Pathian in na min sangin Solomon min hih hoih zaw henla, na laltutphah sangin ama laltutphah hih thupi zaw hen, a hong chi uh. Huchiin kumpipa lupna tungah a kun hi. Kumpipan leng, Toupa Israelte Pathian, tuni mahmah a ka laltutphah a tu ding hon pepa phatin om hen, ka mit mahmahin a muta, a chi hi. Adonija michial tengtengin a lauta ua, a thou ua, a lampi chiat uah a pai vekta uhi. Adonija in Solomon a lau a, a thou a, maitamki a va len hi. Ngaiin, Adonija in kumpipa Solomon a lau a, kumpipa Solomon in a sikha namsau a, a that louh dingin ka kiangah kichiam phot hen, chiin maitamki a len hi, chiin Solomon a hilh uhi. Solomon in mi ginom tak ahih a suklat peuhmah leh a samzang khat lel leng lei ah a ke kei ding, gitlouhna a nei chih theihna a om leh bel a si ding, a chi hi. Huchiin kumpipa Solomon in mi a sawl a, maitam apan a va pi suk ua, Amah a va hoh a, kumpipa Solomon ma ah a kun hi. Solomon in a kiangah, Na nu in ah pai in, a na chi hi.